Alors, si la Terre est ronde, est-ce que les chemtrails seraient droits comme ça ou ça ferait un arc de cercle? Je me pose la question. Bon alors, par contre, le chemtrail ce n'est pas courbé, mais au bout d'un quart d'heure, il s'est répandu le bordel. Regarde-moi ça. C'est pas magnifique ça? Faudès, là, ça c'est un bout du chemtrail. Tu vois? Ça s'est répandu. Ah, peut-être tu vois pas. Ah là, tu le vois là? Au milieu des nuages. Et là-bas. Tu le vois là-bas? Ben voilà, il s'est répandu. Cette ligne là que tu vois, que je te montre là, de là à de là-bas, elle est toujours là. Au bout de 15 minutes, Faudès.